Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 29 tarík November 2024, aijjar hóbor óilde, ziín niki Mongdhum mari Mog bagir gáñthi ókkolor mari military koum ziín niki asé, itarar torfóttun hámla ókkol gorédde híinot da Min Aung Hlaing or hélaf warrant bair goríbolla ICJ r torfóttun dorhás goijjé dé híinot mari lagatar modot gorí zaibo buli ói IIMM or torfóttun elan, baade military council or torfóttun ziín niki Rohingya ókkolor uore zulum goijjé híinot Cinaiye military council ore sáñt diyé dé híinot da, ar Pakistanor mare ehón siyasi hálotor babote soledde híinor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Mongdho thon asé, yíanore Mog bagiye kobza gorí félaiye, bos basi asé dé ziyán Haindafarar Nakakanga asé, yíanore yó kobza goríbolla tará kucíc gorédde héçe. Tará híinor mare fous ókkol aní bórai dibolla buliyóre, ziín Nabdoriyar mukór gáñthi ókkol asé, iínoré yó kobza goríbolla Mog bagiye zaga loi táikke dé zaga híinor mare military council or torfóttun aijja ziín niki goto raitta háñzinna becá beci filin loi uçíyore bom ókkol marer, yar age maijjé dé híin 500 pound ola, ehón 1000 pound ola ziín niki bom ókkol asé, iínore marer buli hoiyóre yó hoiyé. Ar goto raitta háñzinna jet filin loiyóre duiyán uiththé, uçíyore 1000 pound ola ziín niki bom ókkol asé, iínore maronor zoriya meçittún búsal giyé fán héndilla meçidda háfer, ar ziín gór ókkol asé, iínodda becá beci háfer buli hoiyóre yó hoiyé. Ziín Mog bagi ókkol asé, itarar zaga loi loi táikke dé iínore sai saiyóre héndilla gáñthi ókkolor mare jet filin loi ai bom ókkol maijjé, ar sairgán foijjonto zagar mare pound 1000 asé dé héndilla bom ókkol maijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Foila saator mare ekkada jet filin loi háñzinna 9 baze 6 minitor mare ziyán niki Kinchong Sipuaye zon asé yíanor hálor mukór mare ziyán niki gáñthi asé yíanor mare héndilla aiyóre bom ókkol maijjé, baade hítara mariyóre fúañti fúañti 9 baze 10 minitor mare ziyán niki Pempiu Chong ziyán niki Kinsa Khen asé yíanor mare yó zaiyóre uggúa félaiye goi. Baade ítara arekbar jet filin híinore oinno uttor mikká héndilla uri giyé goi. Baade arekkada ódode fúañti fúañti uçíyore háñzinna 9 baze 15 minitor mare Ombala ziyán niki hál asé yíanor gáñthir mare yó maijjé. Baade 9 baze 20 minitor mare ziyán niki Rohingya dong asé, yíanor hálor mukór mare ziyán niki gáñthi asé, yíanor mare yó hámla goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Sairgán zagar mare dhoóñr dhoóñr bom sairgó maijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héçe Mog bagi becá beci moijjé, becá beci dái goi, ar héndilla becá beci zohóm óiye hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Mog bagiye Rohingya koumore zulum gorédde gorér, tará héndilla kobza goijjé dé zaga híinor mare Rohingya ókkolore gulamor dóil goríyore rakí héndilla zulum ottisari ókkol gorédde híanolla buliyóre Mog bagir zulum ottisarir ziín niki mamalat ókkol asé iínor boyan ókkol ICC mare diyé. Ar Min Aung Hlaing e 2017, 2016 mare goijjíl dé híinolla hítare dóribar warrant bair goríbolla zibá niki dorhás goijjé híba mare zibá niki IIMM asé, ibár torfóttun Bormár bútore Ruáingga koumoré zulúm goijjé baade ottisari ókkol insánor nogoré dé héndilla goijjé dé kraim híinor zimmadar Min Aung Hlaing ore dóribolla ICC r wokil ókkolor torfóttun dorhás goijjé dé íinoré añárar torfóttun endilla aró mili zuliyóre ham gorí zaiyum en hoiyóre, zibá niki Uggwá Nicholas Khan ziyán asé, íbar torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé, ar de niki kuthor wokil ókkol asé, ítara becá beci saik goríyoré sobut fottor ziín niki asé, iínoré estemal gorí endilla ziín gobá sakkí ókkol asé, iínoré yó endilla kuthoré házir goijjé dé asé, aró lagatar muntu yó házir goríyum, ziín niki maiyafuaindór uore ottisari goijjé, gura fuaindór uore zulum goijjé, ar crime híinor babote endilla ICC loi mili zuliyóre ham gorí zaiyum, ar Min Aung Hlaing ore dóribar fáisala diya niki asé, yíanoré sobut fottor iínoré saiyóre goríba buli añára acá gorír. Ar yíanoré dahónan zoruri dé, Bormar bútore lagatar zulum gorónor zoriya kanunor uore ói zargói dé yíanolla duniyar mare honó ekzonor dá kanunor uore tái no fare dé yíanoré dahónan zoruri buli hoiyóre IIMM or torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar endilla Min Aung Hlaing olla kes hítare warrant bair goríbolla hoiyé dé yíanoré Cinar torfóttun endilla wepen goijjé, ar zibá niki Cinar Foreign Minister office or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Mao Ning hoó dé íbar torfóttun endilla Cin Congkuang híndin hoó felaiyé. Baade híbar torfóttun hoódde, honó ekkán insáfor faldam mare, zeén niki zoruri cis ókkol asé, bidec loi milmilat asé dé, híinor hodún asól gujjali asé, kanun mutabek zeén niki ham ókkol asé, iínoré duniyar crime or court ziyán niki asé, yíanoré Rome Statute or torfóttun razinama óiye dé híba mutabek nogoríyoré endilla ekkán ham gorédde híanoré añára kenkua gorí, ar Security Council or torfóttuno Rome Statute or mare asé dé hé mutabek kuthoré Min Aung Hlaing ore dóribolla order diyé dé héndilla yó noóiyoré ICC r member noó dé héndilla ekkán decór hélaf goríbar honó ekkán rasta nái dé héçe. Zibá niki Rome Statute asé, ibáre endilla sign goijjé dé dec noó dé héndilla ekkán decór hélaf endilla ham gorédde yían zimmadari sóiyi sáte nogorédde, en hoiyóre Cinar torfóttun hoiyé. Ar Cinar torfóttun hoiyé dé híinor mare, ICC torfóttun hoiyé dé híinor mare, Bormar military ye ICC r member ó añára no, ICC ye hoódde híinoré añárattun fúnaiyó no forer, en hoiyóre military r torfóttun juab diyé. Ar zeén niki ICC r torfóttun hás goríyoré diba warrant bair goríbolla hoódde híin gorónnan becá beci zoruri, yíanolla añára welcome gorír buli hoi. Bormalla mocora doiya Sek M buli hoiyóre zibá uggwá mokoror goijjé UN or torfóttun, zibá fact finding mission or zimmadar duizon ar Bormalla hás nomainda hísafe accíl dé Miss Yanghee Lee hoóde itarar torfóttun welcome goijjé. Ar duniyar kanunor zeén niki fáisala asé, iínoré Bormar uggwá dhoóñr powerful maincór hélaf estemal gorónor mare yían kucícor rasta asé. Ar endilla yar age nogorónor zoriya lagatar decthí ammare kotole am gorí faredde, yíanoré tiya garaibolla Min Aung Hlaing or hélaf hámaka warrant bair gora foribó, kiyólla ítar order or zoriya becá beci manúic ókkol mori giyói, decthí ammare ocánti ói giyói, ar yían ekkán sóiyi step buli hoiyóre, zibá niki Miss Yanghee Lee asé, ibár torfóttun hoiyé, ar híbaye becá beci sobut fottor ókkol aññí yó kuthoré diyum buli hoi, ibár torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zeén niki Min Aung Hlaing asé, itar hélaf hámaka bisar ówa foribó, kintu fúañti fúañti Ruáingga koume tar hélaf bisar ódde óite gile Ruáingga koumor fáida óibo dé ki en hoódde óite gile Ruáingga koumolla fáida óibar héddur rasta nái, kiyólla hoilé tará fully jenosaidor kesoré solai nofaribó. Kiyólla? UN Security Councilor torfóttun kuthoré zodi recommend gorédde óite gile Bormar kélaf kes solai furafuri gorí faribó, zaré mone hoó taré dóri dóri aní sáza di faribó. Kintu Security Councilor torfóttun endilla ICC kuthor mazé sairgán kes sola, héçe bútore sairgánor mazé beggín báinge, kintu héçe kuthot ziín niki territory mazé asé dé 124cán dec ziín niki asé, iínor bútore uore Bormaye Rome Statute zibá niki asé, ibáre sign nogoré, héndilla Cinaye nogoré, Amerikaye nogoré, ar kessú Indiaye nogoré, beca beci dec ókkole nogoré, héndilla kessúye sign goilleyó razinama híbare nomane. Héndilla asé dé hísabe kuthor torfóttun zettót mazé direct goliyóre sign gorí nofarer, Security Councilor torfóttun endilla hoó foribó, Bormar mamala yiánoré kuthor mazé sola zouk, héen hoiyóre zodi endilla order pass gorédde óite gile kuthe direct zaiyóre faribó. Ar kuthoré sobut fottor loiyóre, security loiyóre, Security Councile dibó. Ehón de tóti nofarer, e Bangladecor les dóriyóre Bangladecolla kessú faida óibo de yiáne dahá za. Ehá, iín óilde Ruáingar mamalar babote hóbor. Baade ziyán niki Pakistan asé, Pakistanor mazé zibá Imran Khan asé, ibá uggúa sóiyi lidar. Ar itar lidarshipore pablike buzíyore taré beca beci saport goré, ar héndilla zibá Imran Khan asé, ibáye sóiyi torika loi pablikor moksod mutabek solai zadde yíanolla buliyore, ar bidecor pawarore héddur dam nodi pablik ókkolor uore muthi goríyore ham gorédde yíanolla din military hókumot asé, iín hótom ói zaibou buli military ye master plan banai, zibá Imran Khan asé, ibáre dhoilla bodhoilla kes loiyore jiyolor bútore golai diye, baade híbare saport gorédde ziín niki pablik ókkol asé, itarar torfóttun hás goríyore uggúa demonstration ziyán niki Pakistanor rajdán asé, yíanor mazé goto foóru óiye, ziyánor zoriya endilla beca beci manúic ókkol moijjé ar zohóm óiye, ar ziín Imran Khanore saport gorédde hítara yó moijjé, zohóm óiye, ar ziín niki fulic asé, ítara yó maramari mare héndilla zohóm óiye, ar zibá niki PTI asé, Pakistan Tehrik-e-Insaf, ibáre edda politikalottún ben goríbolla parliamentor mazé endilla mujeng uggúa tuillé de yíanor yó dahá giyé. Ehá Pakistanor mamalar mazé ziín héndilla demonstration óiye, híanor zoriya 1000 foijjonto manúic Pakistanor fulice dóri felaiyé, special force, paramilitary ziín asé, itarar torfóttun. Ar házar házar ziín niki Imran Khanore saport gorédde pablik ókkol asé, hítara zibá Imran Khanor beçi Bibi Bushra hoóde, ibáye usong goríyore ziyán niki Islamabad asé, yíanor ziyán ekkán hoilla asé, hoillar híanor mazé ziín manúic ókkol demonstration gorédde zaga loi, héndilla tákede híanolla zaga híanor mazé uggúa demonstration boibólla buliyore Imran Khanottú honó zoriya endilla goijjé de héçe zibá Bibi Bushra asé, ibár torfóttun endilla usong goríyore goijjé, ar híanor mazé fulicor torfóttun híinore bon gorí felaiyé, ar demonstration goijjé de hítara adda fulicor dormiyanir mazé beca beci maramari óiye, ar héçe maramari ónor zoriya beca beci manúic zohóm óiye, ar fulice direct átiyar ókkol estemal goijjé, asól guligula estemal goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki demonstration goijjé hítara endilla beca beci demand ókkol goijjé, fúañti fúañti zibá niki PTI r lidar ókkol zedún dóijje iínoré niyalai dibolla, fúañti fúañti Imran Khanore yó jiyolottú bair gorí dibolla, ar ehón hókumot solodde híbare resign goríbolla buliyóre az gorí ziyán niki capital asé yíanor mazé uggúa demonstration goijjé, bec adiya aiccé de Khyber Pakhtunkhwa buli hoi asé de zaga híanottú. Ar ziyán niki Islamabador mazé Public Square buli hoiyóre zaga ziyán niki asé parliamentor dháke, yiánor mazé boóiyoré uggúa demonstration nizamor sáñte goríbolla tará nezam goijjíl, kintu fulicor torfóttun rukawot gorónor zoriya, hás goríyoré fulice ze niki masór container ókkol asé, iínoré aníyoré rasta bon gorí félaiyé, ar héndilla fulic loi giya loiyoré rasta goró beccór mazé fulic loi mukabela óiye, ar héndilla demonstration gorónor mazé mobile internet bon gorí diyé, baade iskul ó bout dinolla bon gorí félaiyé dé, yiánor yó hás goríyoré dahá giyé. Ar ze niki fulic ókkol asé, itará paramilitary udda aníyoré iínoré bon goijjé. Ar Imran Khanoré support goré dé héndilla házaror uore foijjonto dóijje buli hoileyó, zibá niki Islamabador fulic chief Ali Rizvi hoóde ibár torfóttun media ókkoloré hoóde, hédin añára 600 foijjonto dóijje, kula hale 954 zon foijjonto añára demonstration goijjé dé héndilla dóra giyé buli hoiyé. Ar zibá niki journalist uggúaye hínor babote investigation gorédde, sóiyi sábut hínor deibolla kucíc gorédde, hítare héndilla terrorism act loiyoré ar drugs case ókkol loiyoré bazai híbare sáza dibolla yó kucíc gorédde, yiánor yó dahá zar. Ar zaga híyanor mazé yar age yó 2014 mazé PTI torfóttu aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goijjíl, ar goijjíl de héçe hás goríyoré híba becá-becí deri foijjonto, 126 din foijjonto boói táki demonstration gorí tarár moksod ziyán asé, yiánoré hásil goijjíl de asé. Yá yó zetodin foijjonto demand hín kobul no goré, etodin foijjonto yó añára boói demonstration goríbolla kucíc goijjé, kintu inoré bon goijjé. Kiyólla hoilé zaga híyanor mazé héndilla bec adiya red zone hísafe mokoror goijjé, ar zaga híyanor dháke parliament asé, baade hókumotor de niki dhoóñr dhoóñr cis ókkol, office ókkol asé, baade luxury hotel ókkol, embassy ókkol, ar bidecor organization ókkolor de office ókkol asé, in beggín híyanor de hísafe fulice híyanor red zone hísafe mokoror goijjé. Aijja 77 bosór foijjonto Pakistanor mazé endilla military ókkole public ókkolore zulum gorónor zoriya tará sóiyi moksodor uore zai no farer buli hoiyóre yó hoór. Ar de niki Amerikar supportor zoriya itarar torfóttun becá-becí modot far. Imran Khanoré siyasottún hótom goríbolla buliyóre PTI zibá niki banaiyé de asé, ibáre edda bon goríbolla tará parliamentor torfóttun kucíc gorér. Ar de niki PTI r supporter Imran Khanoré support goré de hítara demand goijjé de hínoré manibó buli hoiyóre ehón hókumotor torfóttun honókkada elan goijjé de endilla yó nái. Yiánolla buliyóre lagatar demonstration híba solat tákibo buli hoiyóre yó endilla Imran Khanor supporter ókkole hoódde yiánor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.